Npawg Nkaj Tswb, koj niag lau qaib no xwb es koj niam kam kam thiab tu zoo diam na? Ua, koj tsis tu zoo npaum no es los mus ncaws yeej luag tus na. Qhov no kuv lam ntxuav dog ntxuav dig xwb os. Yav tag los kuv ntxuav mas kuv mam siv sij hawm li 3 xuab moos diam hos. Puas yog mas? Mas thiaj mam ntxuav tau kuv tus qaib xum npus no. Tab sis qhov no mas tag kis no na lawv hu tuaj lig dhau lawm na, twb 7 moos lawm. Ces kuv lam muab ntxuav dog ntxuav dig no xwb yuav nqa coj mus ncaws nrog Nplog tus xwb na. Kav liam mas, lam ntxuav li koj wb nqa mus seb puas laib ncaws os. Kuv nqa tej rau no kom muaj zog. Yog lawv lam hu thaum ntxov mas ntshe kuv twb tu ntev lawm thiab. Yog koj tus lau qaib no kuj zoo nraug thiab coj xub kawg, ntxim li ntau zoo kawg na. Txiv, muab koj nqaij kuv noj ntxuag npov. Ua, me tub, ces koj txiv pub koj txiv tus kub kub luaj, koj mus hauv tsev kom koj niam muab kaum lwm thiab muab nqaij me rau koj ntxuag mov. Ua, me nyuam dab tsi ua cas tsis mloog lus li? Koj tsis mus hauv tsev kom koj niam rau kom koj noj. Me nyuam no muab tau noj me. Hnyav zog os npawg. Yuav hnyav na, me nyuam tsis mloog lus ces khaub tsiav rau xwb mog, yuav pub yus tus qaib coj mus tso sib ncaws sib tau nyiaj los mog. Me nyuam yog hais tsis mloog lus na. Kuv txiv tsis kam nqaij kuv noj. Koj txiv tsis kam nqaij koj noj? Sim mus saib koj txiv hos, sim muab koj txiv xyuas hos. Yog peb coj mus tso ncaws mas peb los nyiaj kom ntau tshaj plaws na, ob na. Ntsej muag laus, cas koj tseem hlub koj tus qaib tshaj koj hlub kuv tus me nyuam thiab na? Kuv tus me nyuam quaj siav tshuav rho rau koj tais niag nqaij pub qaib no na, es koj tsis pub ib nyuag qho rau kuv tus me nyuam noj li ntag. Koj tus poj niam koj na, ua cas mus ywg tau tag npaum li koj? Koj puas paub na, ntawm wb tus qaib no tau kuv pub nqaij rau no na, ib puas tsav yam, me mov noj, me ntsev, me kua txob, peb nuas, me zaub noj zaub haus los ntawm wb tus qaib no txhais tes los xwb na. Es koj pheej yuav cem kuv dab tsi? Koj cem kuv tag npaum li koj no, koj los nrog kuv nyob koj khwv tau dab tsi? Koj twb khwv tsis tau dab tsi ne. Koj puas paub hais tias koj tos kuv na, khwv tau tsheej pob nyiaj los rau koj tuav suav tsheej na xwb na. Ua hauj lwm kav tsij mus ua ne, yuav tuaj cem luag dab tsi, ua niam tsis paub cai li yog. Kuv nim pom koj tej pob nyiaj qhov twg na, xyov koj tau los koj twb mus laig koj qhov twg a. Ntsej muag koj tos koob hmoov pluag kuv li ko los, vim koj tej niag quav lej quav npiab quav phaib, quav nyuj sib nraus quav qaib sib ncaws ko xwb ne, tos pluag kuv li ko na. Lub vaj lub tsev hauj lwm ntxhov nyo koj yeej tsis pab kuv ua li lauj. Ntsej muag laus no koj na. Poj niam dab tsi thab yws yws tas tos, muaj hauj lwm kav tsij mus ua, ntxub koj dhau, khiav tsij khiav mus. Cas kuv mus rhuav lub neej no na. Yus tau kav tsij khiav mus deb me ntsis, nim ntxub dhau os. Nej txhob xav dab tsi, kuv niag poj niam ntawd ces yeej paub cai hlo li, lam tau lam cem neeg xwb. Tsuav cas npawg Nkaj Tswb. Koj tsij npaj, koj xav ua thi tom ntej no ces npaj tsij tu koj tus qaib kom zoo, dai tau zoo tag tag koj tus qaib no. Muaj nyiaj kom ntau li ntawd mas.